Mal, mal, mal mi di̱i̱t. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, welcome. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Dol Matthew Tricks, welcome. Boy, Boy Shul, welcome. Mal mi gɔaa, mal mi di̱i̱t. Welcome. Welcome. Cä yɛ ner ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔ̱a̱rä rɔ kɛn da̱ŋ diɔ̱k Kuoth kɛɛl. Welcome to Man Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, wɛn a Isaac Gɔw Kiruac. Ɛn mal kɔn, yɛ nɛy diaal. Ni bɛ a share, manɛ ti tɔr ti liŋ. Kä news kɔn dee la kɔn ka liŋ kɛ jɛn thiaŋ mɛ. Welcome. Mi ji̱ ram mi dee share, share kɛ wä bi news kɔn wä raar. Banɛ wä mi gur kɔrɔ kä lɛɛr kɛ wä bi tha̱a̱ŋ nath bi kɛn kɔn ku cuɔp lɛɛr. Mɛ nhiam banɛ liŋ. Nɛy ti kɔn in displace te kä Akobo, Tiɛrgol, te jɛ kä Akobo. Kɛn cuc kɛ lɔŋ kɛ ɣɔw ti ca te nhial mi di̱i̱t kä Akobo, kä Tiɛrgol. Kä na tekɛ thɛɛr jiɛn, ci tëc cikɛ ro̱ŋ. Jɛn bɛ jɛ lɔŋ. Kɛ ta̱a̱ naan in ti nɛy diaal cikɛ wä ka kui̱ yiër kä kuath cäŋ na thi̱n, ci na cikɛ ro̱ŋ. Nhial mi di̱i̱t cɛ dɛm, kä cuɔ̱c mi di̱i̱t tëë thi̱n. Kɛ kui̱ gua̱th ni ti nyuun na thi̱n, kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱r ro̱ŋ na thi̱n, tha̱a̱ŋ na tekɛ thɛɛr jiɛn. Nɔmɔ, riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mi ca jek ɛnɛ kɔn. Pal i̱ ti yɛn ɛ riɛn ɛ ti ca mi ci tuɔɔk kä cuɔ̱c ti thi̱n, cuɔ̱c nhial. Mäni cuɔ̱c kä ti kɔ̱kiɛn ɛ bä. Ɛn jɛ ɛnɔ. Lorɛ ni wä kɔn diaal. Banɛ lät thi̱n ɛ wum. Wä kä ti diaal ɛ ti kɛ ti ŋäc kɔn ɛ bi tuɔɔk kɛ ɣöö ko̱r mɛ tɛɛr jɛ mɔ. La ŋäc kɛ jɛ ti bi tuɔɔk ko̱r jɛ ta̱a̱dɛ mi tɛɛr yɛn ko̱r la yɛn a ŋäc ɛ ɣöö ŋu bi tuɔɔk. Kɛ ɣöö mi ca yɛ joc bi yɛn ɛ displaced people. Mal mi gɔaa lɔ, mal mi gɔaa Bible. La yɛn juɔc kɛ gua̱nh ti kɔ̱kiɛn bia wä cuuc. Te diaal tɔ̱ kɛ la tuɔɔk ko̱r. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö mi ci ko̱r tuɔɔk bi cuɔc bɛ dhil ti thi̱n. Kɔn diaal, ŋäcni jɛ ɣöö go̱o̱rɛ kɔn nɔmɔ, kɔn ɛ diaal kɔn ɛ tekɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r luäŋ kɛ leni. Luaŋ ɛ kɔn diaal. Ɛ luäk mi go̱o̱r kɔn diaal, cɛ go̱o̱r ni tha̱a̱ŋ nath, go̱o̱r ni kɔn diaal. Nɔmɔ, jɛn naan ci tuɔɔk kä Akobo, Tiɛrgol, ɛ ɣöö ti cuɔ̱c mi di̱i̱t, cuɔ̱c kä ti ŋuan diaal, ci ma nhial kä rɔadɛ, cuɔ̱c buɔth ti thi̱n, ŋuan cikɛ ro̱ŋ. Wä kɔn kɛ mi luäk kɔn kɛ bä, kä ŋot ɛ bä, bɛ jɛ. Ŋuan ɛ lua̱ŋ nɛ kɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Mɛ dɔ̱diɛn, kuääriɛn ɛ la Paramount Chief duŋ Akobo. Cɛ wä duɔl kɛ kumɛ diɛn naan ci ben kä kɛ. Diɛn naan ci wec ben käp. Cɔɔl kɛ kɛn ji̱ Akobo diaal luɔ̱ny jɔk. Nɔmɔ jɛn ɛ cä kulɛ lar pan ɛ bä la decision diɛn. Bi ɛ lar kɛn kɛ ɣöö kumɛ naan thil ram kucɛ tuath. Thil ram kukɛ tuath. Kɛ ɣöö kɛn ta̱a̱ ɛ dan mëë ci kɔn tekɛ Nathɛr kɛ na kɛɛl. Canɛ jɛ nɛn mëë ci tuɔɔk. Ɛ jɛn ɛ bi ko̱r ɛ di̱i̱t ɛ dan bɛ nööŋ, ɛ bi ɣɔw bɛ dak kɛ Nathɛr. La Nathɛr cieŋ kɛ kɛɛl, kä wä kɛn mi lät kɛn ti jiäk. Ɛn jɛ, kucɛ mɔ, cuɔlɛ a cɔl yɛ yɛn ji̱ Akobo, Bia ku guic yɛn nɔmɔ decision dun. Bia ku ŋäc ɣöö anyway bia luɔc wi̱c kiɛ cia bi luɔc wi̱c. Thil ram mi bi yɛ jiök luɔc wi̱c. Kä thil ram mi ci yɛ bi jiök luɔc wi̱c bia lat kä yɛn kärɔɔdun. Kɛ kamdun kɛ nɛy ti ci yɛ cɔl. Kɛ ɣöö bia medicine bia wä jek, bia wä guic. Ɛn jɛ min a diɛn tha̱a̱ŋ nath ca kɛ naŋ kä nyin nyaŋ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Cuc na wi̱ni mi bä go̱o̱r ɣöö banɛ lät thi̱n bä. Kɔn Nuääri diaal ni te kä nyin nyaŋ bä ca kɛ naŋ tin te buɔ̱ɔ̱t. Go̱o̱r ɣöö banɛ lät thi̱n bä ɔ bum kɛn te diaal te go̱o̱r kɛ lat. Ɛn jɛ ɛn. Ɛ jɛn duŋ Akobo Tiɛɛr Gol ɛn ɛmɔ. Min a diɛn Kiir Mayardit ŋuɔ̱t ɛ thɔŋ mi. A kuɔk kɛn a kɔn pieth ɛ wä jɛn i̱ cɛ duɔl kɛ kuäär South Africa kɛn ŋu. Ɛ cuɔpdɛ mëë cup kɛ jɛ ciɛn tɛmɛ. Mëë cup ɛ ca lor cɛ duɔl kɛ kuäär South Africa dɔ̱ŋ te thurä mi ci nɛn inɔnɔ. Thurä nɔmɔ ɛ mëë cup ɛ ciɛn tɛmɛ. Rat diɛn dɔ̱ŋ di thurä mi daan nɛn ca wä Kiir kuɔy i̱ thilɛ riɛk i̱ jɛ duɔl kɛ kuäär South Africa kɛ ŋu. Kɛ mëë cupä wi̱c. Ɛn jɛ ɛn. Ji̱n bi kɔn pi̱i̱ni dɔ̱ŋ ram mi kulɛ duɔl ɛ tɛmɛ. Ɛ mëë luɔr kɛ jɛ mëë kuay lɛ welcome. Kɛnɛ ni wä kä operation. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn operation ɛ bä thilɛ mi gɔaa mi liɛŋ ɛ thi̱n kɛ ɣöö ci kɛnɛ go̱o̱r ɛ ba la na. A bi ni kɔn diaal guɛy nɛn kɛ ɣöö bɛ luny jɔk nɛy. Bɛ luny jɔk nɛy. Mi ram bi luny jɔk. Kuanɛ lim ni jɛ bɛ luny jɔk nɛy. Ɛ jɛ ɛn. Ban nɛn ɣöö cɛ ben. Kä operation ɛ operation mi di̱i̱t, ci operation mi tɔt. Ɛ operation mi di̱i̱t. Ciɛ mi bi gua̱ndɛ mal ben ɛ bɛ ben te ti lätdɛ kiɛ bɛ jal. Bumɛ. Go̱o̱rɛ lat. Kui̱c ɛmɔ, liɛp nɛn ni jɛ pal ni rɔ piny. Bɛ jɔɔc kä rɔɔdɛ ɛn operation da̱a̱n tëëthin. Kiɛ bɛcɛ cuɔyɛ cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ jɛn raan te Kiir thurɛ mi raan mi ciɛ nɛn ɛ thurɛ mi cup kɛ jɛ. Ɛn jɛ ɛn. Mɛ dɔ̱diɛn a kui̱ luɔk Riɛk Macar. Luk Riɛk Macar. Luk täämɛ cɛ wäni kä jɛn bäkɛl te wi̱c. Jälthäni. Luk bumɛ. Luk bumɛ kɛ ɣöö dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛnɛ mɛ ci mi cɔal i̱ siasa cɛ rɔ mat thi̱n. Siasa cɛ rɔ mat, cɛ rɔ mat thi̱n. Ciɛ luk mi la luɔk kɛ ni jɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee thuk. Ciɛ mi ba thuk kɛ pɛth. Pressure ɛn bi tuɔɔk thi̱n, bɛ jɔɔc bɛ, lakin ɛn kɛn ɛ mi puc kɛn jɛ mäth, mäth, mäth. Ci kɛn ɛ go̱r bä ba ŋuk, kä ci kɛn ɛ go̱r ba lɛl, yani, lɛl kɛn jɛ nɔnɔ bäth, kɛ mäni guay, ci kɛn ɛ puɔc thi̱n ɔ. Kui̱c ɛmɔ, ciɛ luk mi dee believe ɣöö luk, kuanɛ guic ni jɛ ɛn ɛ bäth, kä ti diaal ɛ guic ni kɛ, kɛ ɣöö thilɛ thuɔ̱k mi te thi̱n, thuɔ̱k mi te thi̱n thilɛ. Thilɛ kɛ thuɔ̱k kä ti diaal ɛ la̱tkɛ. Min dee la̱r kɔn, ɛn ɣöö guic ni kɛ, mäni gua̱a̱c ɛ pek thi̱n ɛ luk. Nɔmɔ, jɛn da̱a̱n dee la̱r ɛ kui̱ luɔk Riɛk Macar kɛnɛ nɛɛkɛ. Wi̱i̱ yɛ jakä America ŋotdɛ, tëëk lɛ, jäli kɛ di jälɛ. Nɔmɔ, ŋotdɛ bä banɛ guic ni wi̱i̱ yɛt, ŋu cɛ wä jäk rɛy lɛn jäli kɛ. Mi dɔ̱ŋ rɛ luäk nɛɛkɛ diaal tin tekɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛ luäk. Ɛn jɛ ɛn. Nɔmɔ, wi̱i̱ yɛt ŋotdɛ jakä America, kɛnɛ ni thuɔk jal, kɛnɛ ni thuɔk ti lätdɛ. Asasen, ɛni yɛn ji̱ a i̱ ɣöö liɛpɛ jɛ mäth, bɛ luny kä yɛ kɛ mi daan in bɛ ben, bɛ la̱r yɛ. Nɔmɔ a jɛn duŋ, wi̱i̱ yɛt. Wuɔrä kä Juba, wec ca te nhial mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nhial ca dɛm ɛlɔ̱ŋ, kä na jäl kɛ rɛy pi̱i̱ni wec, mac ni ɔ tha̱a̱ni dee kɛɛliw ca pi̱w. La Juba jäl kɛ ni la yiër. Cɛ rɛ mi canɛ nɛn kɔn diaal kiɛ mi ken yɛ nɛn, go̱rɛ wä biɛ nɛn Juba ca mac ɛ pi̱w. Which is, ɛ lat mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɛn ji̱ Juba. kɛ wec mi can, wec mi can yɛ mi daan. Ba riɛk kä nɛy ni kɔn i̱ cuc, thilɛ ŋu bä. Dɔ̱ŋ bikɛ wä piny kɛ pi̱w. Cɛ te pi̱t ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ nhial. Nhial cɛ dɛm kɛ dɛm mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ ti ŋuan cɛ kɛ muɔc. Cɛ ti ŋuan cɛ kɛ muɔc ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. La thil dup ti gɔw. Ci ciaŋ mi bɛc bɛc cɛ tuɔɔk thi̱n. Nɔmɔ jɛn ci tuɔɔk kɛ duŋ pi̱i̱ni nhial kä Juba. Mɛn dee din, Nasir County, yikɛ, ci kɛn lɛl ku kɛn cleaning lat. Ku kɛn a puc, ku kɛn a kuac. I think any they doing what they doing. Anyway, kɛ any kɛ lɛt kiɛ lɛt ko, ram mi ci wä rɛɛk, cɛ wä rɛɛk. Ram mi ci duɔr raar, cɛ duɔr raar. Ɛ jɛ nɛ nɛ te rɛɛk, nɛ kɛ, ku kɛn cleaning lat, ku kɛn wec clean, ku kɛn ti ŋuan lat, they busy ɛn ɣöö lɛt kɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ, nɔmɔ, walɛ tekɛ cleaning mi di̱i̱t, wec bä cɛ ca wec mi ci wä juɔl, kɛ ta̱a̱ ina nyi. Tekɛ kä ɣöö kua wec kua rial kä kua clean, ɛn jɛ ɛnɔ, kɛ kua riɛn kɛɛl. Welcome, welcome. Nɔmɔ, ɛ jɛn dan tekɛ Nasir. Tɔtɔ kɛ kɛn news kɔn tin banɛ liŋ. Mi dɔ̱diɛn bä ku ruac kɛ ti la ruac, ti kɛ news, bä ruac kɛ mi la ruac. Bä ku ruac ni ɣän kɛ mi ruac. Kä bä ruac kui̱dan kɔn Nuɔri. Bä ruac kui̱dan kɔn Nuɔri. Ti kɛ news ti mɛ ti jɔk ruac. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, mal mi di̱i̱t. La ruac ladä jɛ kɛ gaat kɔn. Gaat kɔn tin dee ni. La gaat kɔn, te gaat kɔn ti dee ni ti tekɛ movement ni. Ti ram kɛ dee, ti ram kɛ movement, ti ram kɛ movement. La ruac mɔ, ma ladä mɔ. Go̱rɛ wä bi attention dun bi a lɔ thin. Go̱rɛ wä yɛn Nuɔri ruac tɔt mɛ, bä mi tɔt ba lat thin, go̱rɛ wä bi attention dun lat thin. Tɛmɛ gaat kɔn, tëë mi a lät kɛnɛ ni. Kä gaat kɔn diaal, kula gaat kɔn diaal, cien bi lɛ wä ŋak kɛnɛ ŋak kɛnɛ ŋak. Gaat kɔn, ci kɛ rɔ jek, tɛmɛ te ramɛ kɛ wɛɛdɛ mi lät kɛ jɛ. Wɛɛdɛ mi lät kɛ jɛ mɔ. Thank you, Bol Nyabi. Wɛɛdɛ mi lät kɛ jɛ mɔ. Bi ram mɔ ben. Ɛn go̱o̱rɛ na kä Nuɔri. Go̱o̱rɛ na kä Nuɔri. Ɛn tëëk mi cɛ jek. Jɛn cɛ bi jiɛɛn la ɣöö ci kɛn ɛ go̱o̱r ba rɔɔdiɛn mat. Dee kɛ lɛt kɛɛl. Dee kɛn ɛ kulɛ lɛl la mi gɔaa. Mi dee kɛn ɛ cu rialikä. Ɛ tɛm rɛ ram a bäkɛ bende. Bɛ bä wä ɛn tëëk mi cɛ, tëëk gua̱a̱ mi cɛ jek ɛn go̱o̱rɛ naath. Nɔmɔ, koro banɛ waŋdan pal thi̱n kɔn diaal, kɔn diaal kɔn Nuɔri nɔmɔ, a lat ni jɛ yɛ wä banɛ waŋdan la thi̱n kɔn diaal. Ala ram mi go̱o̱r ɣöö dee Nuɔri luäk, ɛŋu cä kɛ nööŋɔ kä Nuɔri kɛn ti̱i̱? Kɛ ŋuɛ̈ni ka thi̱n, wa ɣaam jɛ nɔn, gua̱nh diaal, wi̱i̱ diaal juɔc kɛn ni na thi̱n. Mi tëëkɛ ram mi tekɛ ti ciɛ tɔ̱tɔ̱, ɛŋu cä ku nööŋ kɛ mɔ, dee kɛ cu ka̱m na. Mi banɛ lɛl ɛn tɛmɛ kɔn Nuɔri jɛ nɛ. Gaat kɔn cikɛ thuuk. Gaat kɔn cikɛ thuuk. Liɛŋɛ ni gɔaa yɛn ɛn la ruac. Kiɛ yɛn män diaal, kiɛ yɛn wuni diaal. Gaat cikɛ thuk kɛ lia̱a̱. Kɛ ti. La moc na kathara. Mi manɛ lar ɛ gaat kɔn. Ram mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r a no̱o̱ŋ rɛy nath. A no̱o̱ŋ rɛy nath. A cɛ lat ni ɣöö tëë gaat go̱o̱r ɣöö bɛ naŋ tëë gua̱a̱r naŋ kɛ thi̱n. Ala ro̱o̱lan kɔn Nuääri jɛ dak. Ko̱r kɔn ram mi dee duɔ̱ɔ̱r nööŋ mi dee kɔn ram mi tɛɛr ko̱r ɛmɛ. Mi tëëkɛ ram mi tɛɛr lua̱ŋ kä kɛn gaat kɔn diaal. No matter ɛŋa kiɛ ɛŋa. Ɛn täämɛ min ci tuɔɔk. Ɛ la gaat kɔn gua̱th li̱w kɛ gua̱th diaal. Mɛ gui yɛn ko̱r jalabä mɔ kɛnɛ nɛy kɔn cɔal i̱ Janjaweed cɛ gaat kɔn thuk. Ta̱a̱ŋ kiɛn kui̱c ɛmɛ kui̱c Janjaweed, ta̱a̱ŋ kiɛn kui̱c jalabä. Nɛy ti ŋuan ci thuk kä kɔn. Cuŋ nɛy ti thia̱k. Kɛn nɛy ti naŋkɛ kɛ gaat kɔn. Ruac ɛmɔ ɛn i̱ gat kä gaat kɔn mi bi ben. A cɛ no̱o̱ŋ ni ŋɔaani, a cɛ no̱o̱ŋ ni ŋɔaani, cɛ kɛ no̱o̱ŋ bɛ rɛy nath ba kɛ ben, ba kɛ kulɛ ben use. Canɛ gaat kɔn, canɛ kɛ bi jaak ba kɛ naŋ gua̱a̱k kueckɛ. Kɛ ɣöö gaat cikɛ thuk kɛ lia̱a̱. Kɛn ko̱ri ti ŋukä näk dha̱a̱r thilɛ kɔn benefit thi̱n. Ci ram mi ku tha̱a̱ŋkiɛn li̱w kä jalabä, tha̱a̱ŋkiɛn li̱w kä Janjaweed. Benefit dan ŋu thi̱n? Dor, dor. La thukä. Ala gaat kɔn tin kɛn kɛ kua̱r. La̱th a waŋdan thi̱n kɔn diaal. La̱th nɔmɔ la̱th a nhiamdun yɛn Nuääri. La̱th a waŋdan thi̱n kɔn diaal. Ɛn täämɛ Nuääri cakɛ jek ala nɛy ti ala ɣöö kɛn nɛy ti bi li̱w ni kɛn gua̱nh diaal. Kɛ cäŋ ni ɛn ko̱r ɛ te kɔn ci kɔn luäŋ ɛ tëër. Kɛ thil kuaŋɛ. Ɛn min dee lar kɔn. Yɛn ŋuɛ̈ni. Go̱o̱r ɣöö bia waŋdun pal piny. Lapɛ nɛ liɛŋɛ kɔn nɛ di la ruac. Lapɛ nɛ liɛŋɛ kɔn nɛ di la ruac. Kɛ ɣöö mi wä nɛ wä lar nɛ mɛ mi bi kɔn tek. Mäni ji̱n mi wi̱i̱ wä thi̱n ji̱n ŋuɛ̈tdɛ mɔ bi gɔɔydɛ wä jek. Kä mi wi̱i̱ wä mi kui̱ nɛ luɔtdɛ ji̱n bi wä riaw ni ji̱n. Lapɛ nɛ liɛpɛ raan cɛ yuth rɔɔdɛ tuk kä ca ben jiö tëë miak gua̱a̱mɛ. Ɣɔnɔ ala ɣöö kɔn pal ni waŋdan piny kɛ tin kɔn in tuɔɔk exactly at the moment. Kä gaat kɔn cɛ kɛ dhal kɛ ɣöö bikɛ rɔ duɔl la̱t kä gua̱n tɛɛr kɛ ɣöö kɛn ci kɛn ɛ go̱r bikɛ lät kɛɛl. Cikɛ go̱o̱r bikɛ rɔɔdiɛn mat kɛɛl ɛ gɔaa bikɛ ko̱o̱r tɛɛr. Lɛt kɛn ŋaŋ nɔmni. Ram ɔ la kuäär gua̱a̱r, ram la kuäär gua̱a̱r du mi thilɛ mi luäŋ thi̱n. A ji̱n kuäär thilɛ mi luäŋ bä wi̱ni. Ni mi kuäär wi̱ni mi thilɛ mi luäŋ ɛ wi̱ni. Ni mi kuäär gua̱a̱r mi thilɛ mi luäŋ ɛ wi̱ni. Ɛŋu la payda? La ɛn mɛn dee la nhiamdun yɛn Nuɔri. From now. Siasin la gaat kɔn diɛl nɛ kɛ guec. Gaat kɔn siasin mɛn nɛ kɛ diɛl guec. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn lät kɛ interest dan. Cikɛ lät kɛ interest dan. Lɛ ram mani min bi gɔaa kɛ jɛ ba kɛk i̱ ɛn kuäär. Ci raa lät kɛ interest. Ɛn da̱a̱n ɛ kula duŋ wec. Interest Nuɔ̱ɔ̱ri ci yɛn lɛr kɛ na. Lɛ ram kɛ wä ba ŋa̱c i̱ ɛn ŋak. Wec i̱ thil mi luäk kɛn ɛ na. Yɛn ɔn ɛ wec ci da̱k kɛɛliw. Wec cɛ da̱k. Ca na joc kɛ ɣöö tëë ti thil. Tëë kuak ti thil. Mi ci raan kɛ cu nööŋ. Ɛn dee ŋa̱c kɛ wec luäk. Kɛnɛ te ci kɛ la̱th rɔɔdiɛn gua̱thnikiɛn in tekɛ thi̱n te ram ɔ gua̱a̱ mi teni jɛn nyuur ɛ wanɔ. Dɔ̱ŋ jekɛ rɔ kuɛn ɛ mi camɛ. Iyɔ bi ram ɛ lɛ wä ben i̱ go̱o̱rɛ naath. Na naŋ keni. Yɛn ɛ wuni Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ jɛn. Kɔn lɛmnɛ waŋdan. Lɛmnɛ waŋdan kɔn diaal. Do̱r cɛ cuuc in täämɛ kä do̱r li̱wä. Mi kɛ gaat ti ko̱r ɣöö kuc i̱ ba kɔn luäk a gɔaa kɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. A raan duɔ̱ɔ̱r nööŋ, a nööŋ bɛ gaat ti go̱o̱r ko̱r ti, bɛ kɛ moc kɛ ŋɔaani nɛn kɛ. Ala gaat kɔn ni kɛn ni tek mi lät kɛn kä kɔn nhiam ala dec ni kiɛ siasin gaat te mi ci kɔn gäi thin. Thil thuɔ̱k mi lät kɛn. Yɛn mi bä lar a tɛmɛ kɔn pal ni waŋdan piny kɔn diaal ko̱k kɛ ŋuɛ̈tni kɔn diaal te ram kɛ cie mani, te ram te cie mani, te ram ŋuɛ̈t mi te cie mani. Tɛmɛ ŋuɛ̈tni kɛ rɔ̱diɛn päl piny. Ɛ kɛ cia jiäkni mi cikɛ rɔ yuɔr thi̱n. Ɛ kɛn alɛ kɔn a liip. Ɛ kɛn community lɛl kɔn a liip. Ɛ kɛn wec lɛl kɔn a liip. Ɣöö ba guic ɣöö nɛmɛ gɔaa kiɛ nɛmɛ jiäkä. Mi bä lar kɔn ɛn kua wɛɛr yɛ ɣöö tëë ti wee jiäk. Tëë ti ci gɔw. Luni ɣöö yɛn Nuääri palɛ waŋdun piny. Palɛ waŋdun piny. Ta̱a̱ ci da̱k kɛ dhɔran tɛ. Cɛ na jak inɛ ti ca thuɔ̱k lat. Kɔnɔ a nɔmɔ marɛ ni kä ten cɛ nunu kɔn. Pal ni waŋdan piny kɔn diaal guenyni. Guenyni mindan in min tuɔɔk exactly. Kä gaat kɔn. Mi lat kɛn ɛ ɣöö ɛ ɣän kuäär takɛ movement kä thilɛ mi luäk ɛna. Ci bi wä takɛ movement mi thil mi luäk ina. Ci nyiŋ gua̱n tɛɛr. Thilɛ mi luäk i̱ gaat Nuääri ti cuc. Ɛn ɛmɔ nyɛn dee nyɔk mat thi̱n ɣöö lath ni kä tɛn cɛ naan ɣöö men ɛ waŋdan pal piny tëë ti ci bi wä gɔaa at the moment, tëë ti ci rɔɔdiɛn bi lot, tëë ti ci bi wä gɔaa. Kɔn diaal pal ni waŋdan piny. Kɔn ni di ruac kä media kiɛ kɔn ni diaal members diaal bita Nuer community. Pal ni waŋdan piny. Ɣöö lam ni duɔ̱ɔ̱r diɛl ni guec ɛ gɔaa ni ɣöö nɛ mɛ leŋu. Ɛn tɛmɛ nɛni ci duɔth ala ɣöö nɛni yuɔth kɛ ɛn tɛmɛ kɛ gaat Nuääri. Ɛn nɛy diaal tekɛ movement ni yuth kɛn gaat Nuääri kɛ ɣöö gaat Nuääri kɛn ca jäk ti kɛn bi ko̱o̱t tɛɛr. Cäŋ ram mi thil dic. Cɛ ciɛ mani cä kɛ yuth la ben go̱o̱r bɛ yuth gaat kɔn. Go̱o̱r bɛ achievement wä lat puɔ̱ny gaan kɔn. Anyway, pal ni waŋdan piny jiök ni kɔn ni la̱r ni jɛ kɔn ɣöö ti tia tuɔɔkni men ni waŋdan pal piny gua̱th diaal. Kukɛ movement ni diaal in guic yɛn kɛ ti ti ca cak piny ti thilɛ kɛ ni thilɛ kɛ na gɛr Nuääri, gaat Nuääri kärɔ̱. Ɛ kɛn go̱o̱rkɛ tɔ̱ bia diec ni ti tɛɛr ko̱ri nɛɛni diaal tin tekɛ movement ni. Kɔnɔ ɣän lath ni attention dan kɔn diaal ɣöö men ɛ waŋdan pal piny. Kɛ ti kɔn tin lɛt rɛydan ko yan yɛ wä ŋa̱c ɛn tɛmɛ dhɔran ca dhɔr mi ci da̱k. Kumɛ mëë kɔn i̱ banɛ joc tɛmɛ jɛ cop gua̱nh diaal. Jɛ cop gua̱nh diaal thilɛ dhɔr mi cɛ te thi̱n te. Dhɔr guɛc aŋot ɛ thil kumɛ dɔ̱ŋ ɛ nyuɔ̱ŋ. Ɛ nyuɔ̱ŋ bäth. Wec ɛ dɔ̱ŋ thil kumɛ ɛn täämɛ min dɔ̱ŋ ŋotdɛ kä bi kumɛ wä thi̱n bä ɛ nyuɔ̱ŋ. Kuath diaal cikɛ cop thi̱n thilɛ gua̱a̱m thilɛ kɛ thi̱n. Last one kui̱c ɛmɛnɛ jɛn a ko̱o̱k. Mi ci tɔ̱rɔ tuɔɔk inɔ go̱o̱rɛ ca̱r mi gɔaa cɛ mi cɛ ta̱a̱ mi rup rup go̱o̱r cɛ ta̱a̱ mi ka̱n car gɔaa cɛ jɛ go̱o̱r. Könö gaat kɔn siasi inä thilɛ mi luäk kɛnɛ kɔn. Nyaŋɛ ni gɔaa cien kuänh kɛ. Mi rɛ kɛ diel guɛcɛ gɔaa ni yɛn kärɔɔdun. Ɛn cien kuänh kɛ. Duŋ tiɛ mi luäk kɛnɛ kɔn na tɛmɛ ci wi̱i̱ diaal ti cikɛ dee wä te dee wut jäŋä. Wi̱i̱ diaal täämɛ cikɛ wä te dee wut jäŋä kɛn diaal kulu. Kɛ ɣöö this time go̱o̱r ɣöö banɛ car ɛ mäth, banɛ car careful. Cɛ ta̱a̱ mi rup rup mi thil luɔt cɛ go̱o̱r at the moment. Kɛ ɣöö dee Nuääri canɛ ŋa̱c mi canɛ la̱t ɛn tɛmɛ. Ci Nuääri ci ɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛ jäl kɛ kɛɛl. Nuääri ti ŋuan cikɛ wä kui̱ kumɛ. Nuääri ti ŋuan cikɛ wä kui̱ kumɛ. Yɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ tɛmɛ mi ci wä guic i̱ dhɔrun. Ala la guic i̱ wä guic i̱ dhɔrun yɛn ji̱ dhɔaar kɛ wä kɔn te kɔn kɛ dhor. Mi ci wä guic i̱ dhɔrun ɛ tɛmɛ biɛ jek. Nɛ kun ti ŋuan tekɛ kui̱ mi. Kä dhor kɔn diɛ. Ciɛ ta̱a̱ ɛ wal, ciɛ ta̱a̱ 2013, ciɛ ta̱a̱ 14, ciɛ ta̱a̱ ɛ dan cuɔyɛ 2016, no, 2015. Ta̱a̱ ɛn täämɛ cɛ jiääk. Kɛ kul dhɔr ɛn täämɛ mi ci wä, mäthɛlɛn a kual a ri ji̱n kɔn diaal kɔn kɛ dhor. Kɔn diaal, kɔn Nuääri. Te kɔn kɛ dhor, te ram dhɔr yɛn inɛ, te yɛn dhɔrun, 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 kɔn diaal. Mi ri dhɔrun guic. Biɛ jek nɛ kun diaal ti ŋuan, te kɛ kumɛ. Ci kärä mat kumɛ. Inɔ kä kɔn diaal. Ciɛ dhɔr kɛl. Mal mi gɔaa lɔ, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Mal mi gɔaa lɔ. Biɛ jek ɛn dhɔran kɛɛliw. Biɛ jek ɛ la di ɛ gua̱n tɛɛr cɛ wëë mi naŋ ɛn na, wëë mi nɛy diaal wänɛ kɛn, wänɛ tha̱a̱ŋ nath ŋuan kɛ wä kä jɛ. Ala ɣän ko̱r ɛmɔ cɛ nazam cɛ go̱r. Cɛ ta̱a̱ mi car mi thil luɔt cɛ lɛ go̱r. Go̱r car mi gɔaa. Komi ci nɛ can rɔ da̱a̱k kɛn dɛɛk ɛmɔ. Can rɔ da̱a̱n da̱a̱k kɛn dɛɛk ɛmɔ. Ci nɛ di ŋuan wä gua̱n tɛɛr. Yɛn nɛ di ci duɔth thɔk go̱o̱rɛ nazam mi gɔaa. Go̱o̱rɛ car mi gɔaa. Go̱o̱rɛ lat mi gɔaa. Go̱o̱rɛ ɣöö bäth bi naar pal piny. Ba mi guɛc kɛ mi gɔaa ba guic. Ciɛ mi rup, cɛ mi rup rup mi thil luɔt cɛ go̱o̱r. Kɛ kui̱c ɛmɔ, yio̱w ni kɔn ɛn täämɛ. Cuarɛ cär kɛ cär ti kɔn, cär ti wen. Cär ti wen ti la cär kɛ kɔn, mer nɛ kɛ nyɔk kɛ guec. Kuɔ mi ci ɣɔw däk kɛɛliw ɔ, ci ɣɔw däk kɛɛliw ɔ. Tëë puɔ̱nydan. Tëë puɔ̱nydan kɔn Nuääri. Mɛ ci nɛy diaal cikɛ, ci dee ja̱a̱n lɛ lɛ cɛ wä ni gua̱nh diaal tëë puɔ̱nydan kɔn Nuääri. Kɛ kɔn kärɔ. Ɛ la ko̱r ɛn täämɛ nyieenɛ ni dhɔriɛn. Nyieenɛ ni kɛ nɛɛkiɛn. Ɛŋu mi lotdɛ kä kɔn? Ɛŋu mi lotdɛ kä kɔn kɔn Nuääri? Ɛŋu bi nɛy ti nyieny kɛ nɛɛkiɛn? La gaatkun kɛn nyieny kɛ yɛ tɔ. Cɛ wut jäŋä ca free. Ca free kɛ ɣöö jɛn. Cɛ Nuääri. Cɛ kɛ jakä nɛɛkɛ. Ti kul nyiŋ ci manikiɛn. Ci Ci tha̱a̱ŋ nath ca ko̱r cu lo̱k. Tha̱a̱ŋ nath lar kɛn ɣöö cien thilɛ ko̱r mi go̱o̱r kɛn tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri dhaat ya ko̱r cu lo̱k dhaat. Kä ŋu mi lo̱k kɛn ɛ ko̱r. Ɛn ci kɛn guic ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r tëëkɛ ta̱a̱ mi dɔ̱diɛn. Kuɔn ɛ go̱r kɔn nizam. Go̱r kɔn nizam gɔaa mi ci ma ruac mi caw kɛ ni jɛ kɛ ruac. Ɛn täämɛ in this, ɛ tuɔɔk ni kä ruɔ̱n ɛ ci wä kä te diaal ɛ kɔn kɛ kɔn kɛ gaat kɔn. Nyieny kɔn ɛ gaat kɔn. Kɔn nɛnɛ. Ikɛ kɔn nɛ ti nyieny kɛ gua̱n tɛɛr. A gua̱n tɛɛr no̱o̱ŋ ni gaat kɔn. Jɛn kuli nyieny kɔn. Kuɔn mɛn ɛ car agɔa, mɛn ɛ car agɔa kɔn diaal. Kuɔn duɔ̱ɔ̱r mi cɛ yɛ lɛl kɛ ta̱a̱ mi yɛn ta̱a̱ mɔ la go̱o̱r bi na car. Cɛ ta̱a̱ mi rup rup mi thil luɔt cɛ lɛ go̱o̱r. Go̱o̱r ɛ nizam, go̱o̱r ɛ car mi gɔaa. Kɛ ɣän ɔ ɛni kɛn tin diaal la latkɛ, tin diaal latkɛ. Cikɛ thil, cikɛ thil, cikɛ thil gua̱a̱m wä kɛ thi̱n. La wu ɛn tɛmɛ go̱o̱r wu banɛ nizam lat kiɛ mi ci kɔn nizam bi lat. Jɛn ta̱a̱ ti cia nɛn a ɣöö gua̱n tɛɛr cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ naŋ a kɔn ti la nɛɛkɛ. Cieŋ täämɛ nɛy ti kɔn la nɛɛkun tin ji̱ dhɔaarun la yɛn jäŋ kɛ kɛn kulɛ te kui̱c mɔ la nɛy ti gak kɛ yɛ. Kɔnɔ go̱o̱r ɣöö ɛn täämɛ. Mɛn jɛ guic, banɛ jɛ guic ɛ gɔaa, mɛn jɛ guic ɛ gɔaa an min ci tuɔɔk exactly ɛn täämɛ. Anyway, ca wäär kä nɛy, ca wäär kä nɛy. Banɛ jiök run, kan mal benɛ nin, cä lɛ te lät, run, banɛ lɛ tekɛ news gɔw. Walɛ, jɛn ta̱a̱ thilɛ ɣɔw news gɔw. Thilɛ news gɔw ti wäni. Thilɛ news gɔw ɛlɔ̱ŋ ti dee raan wee nɛnɛ te nɛmɛnɛ. Mi wee te ram mi lat ti cia kɛn. Bi ŋua, bi di̱t ni kac. A lat i̱ yɛ. Wee te ram mi ruac kɛ ruac dɔ̱diɛn mia thi̱n bi di̱t ni kac. Thuɔ̱k, gua̱a̱n ɣöö banɛ jɛ la̱t kɛ ɣöö banɛ kulɛ gɔw kiɛ banɛ mi lɛt kɔn kulɛ luäŋ a ca rɛp kɛ ka̱a̱cni. Lɛni kɔn thi̱n ɣöö nɛmɛ a go̱o̱r kɛ ɣöö bɛ dhil yik wä gua̱a̱dɛ ɛn gua̱n tɛɛr ɛn go̱o̱r ɛmɔ mɛ go̱o̱r ɛmɔ ba dhil yik la̱t kɛ jɛ ce̱tkɛ gua̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛn ɣöö cɛ ben gua̱n tɔ̱tɔ̱ ciɛ jɛ la riɛk ɔ. Ciɛ jɛ la riɛk ɔ ɣöö cɛ ben kä Nathɛr, cɛ ben ɛ Wulaŋ, cɛ ben kä Köpɛ, cɛ ben ciɛ jɛ la muc kɛl. Tɔ̱tɔ̱ ɛ simple. Ŋot dee kɛ jiɛn thi̱n. Mëë dan juɔc kɛ ni kɛ thi̱n. Lakin mi di̱t ni jɛn ɣöö tin kɔn tin la go̱o̱r kɔn kɛ. Go̱o̱r ɣöö bikɛ tɛk banɛ rɔɔdan go̱o̱r kä. Go̱o̱r ɣöö banɛ guur. Mi canɛ ŋɔaani jek. Jɛn banɛ kulɛ loc nɛmɛ. Canɛ jɛ bä loc baŋ. Go̱o̱r ɣöö banɛ jɛ loc canɛ tɛk ŋɔak. Kɔnɔ ani bä yɛ päl. Manɛ ni jiök run. Ya tɛmɛ ya wäär kɛnɛ. Thank you yɛn i̱ diaal, cɛ ta̱a̱ mi naŋ kɛ kɛɛl. Bye bye.